Yorùbá ní tónílé bá ń fàparí sún àlejò, wọ́n ní òwe ńlé tó lọ ni. Bẹ́ẹ̀ ni, bónílé bá ń fàparí sún àlejò, àsámọ̀ ilé tó lọ ni. Kí ló ń pè láparí iṣu? Àparí iṣu. Àlejò, kí ló ń pè lálejò? Àlejò. Bónílé bá ń fàparí sún àlejò, kí ló ń gbìyànjú láti sọ fálejò pé kó ṣe? Wọ́n ní ẹ wí fálejò kó lọ, ẹ tì sására bàgbó. Ẹ pàdé mi lórí ìkànnì Gbẹ̀du Èdè kí ẹ tún gbádùn wa tẹ̀síwájú. Ẹ ṣé gan-an.